comete ati impuri. Je t'aime, je t'aime, oui. Batman! Ti ti me tradisi, ti ti ga una storia co un altro! Ma ti fa sul serio, Robin? Sì, ogni sera una scusa diversa. Una volta xe el compleano de Wonder Woman, e a volta dopo xe el fio de Mandrake che fa a cresima. E ieri de sera ti xe tornà a casa co a calzamaia tuta rota. Ga da eser stà co me go butà da un grataceo a st'altro. Saltando me go da aver inpirà su na gorna. Però ti ga visto che papà de sboeo che go fato? Tute scuse che no val gnente, ma che ti credi de tor in giro? Voglio la verità! Ebbene sì, go una relazione con l'Uomo Ragno. Cosa? Adeso capiso tuto. Mi me pareva de eser semo, de no capir. Ciò, tute e sere me tornava a casa col manteo pien de scarpie. Ebbene sì, ma la colpa è della tua pazza gelosia che non ti permetteva di ragionare. È tutta colpa della mia pazza gelosia. Alora ti sa cosa che faso adeso? Esco e vado con il primo che incontro. 47 piani, no? Ascensori, gnente qua, no? Ma cosa fasti qua? I svoea par ndar casa?